Hang u zuma satu kiyami haw sa, u pisakapah a pipaicelang isaw tu adiwawa namihay, sibalucu' kuheni a minanam tu ego sakiyu. Uyni u 社團 kiyami haw sa, izaw ku mitap isaw tu ni i bataday ku ni u luma' tu sapakatineng isaw tu ego tu wawa. Sa itini sanay itini i 電腦 isaw a maazih ku pipasubana'. Awni u 高中 kiyami haw ku mamiladay tu adidi'ay a wawa isaw, pasubana' isaw tu nu ego a kamu. Sa ayza bulad 18ay a demiad kiyami haw sa, izaw ku pipan tu nanananuheni kiyami a patahkalan itini i katuuday. Sa miliyas kuheni isaw tu 電腦. Sa itiza isaw masasuazih kuheni tu ni u pasubana'ay kuhenian atu minanamay isaw. Mahicaay kina kakaw na azihan mita. Hang alasa kina adiwawa tu satengil isaw itini i tangila. Sa uyzaay kiyami haw sa 遠端視訊 hananay, maazihay ku tademaw isaw itini i 電腦 masakakamu isaw. Caay ku misalamaay kuheni tiya 電動. Sa u minanamay isaw kuheni tu ego ayza. Sa uyni kiyami haw sa u sapipaicelang tu micudaday. Hay manamuh minanam tu ego sakiyu, izaw ku 社團 ayza palekal tu mahiza a misabalucu' tu sapikefuk isaw tu i bataday ku luma' tu mahiza ego. Sa uyni u 高中 ku miladayay tu 小學 sa kiyami sa, cacay ku pasubana'ay, cacay ku minanamay. Sa itiza isaw mawawada' kuheni, sa i lalabu isaw matineng kuheni tu sapinanam tu ego. Tu yadah isaw ku mananamay kiyu, mangalep ku katineng nu adiwawa tu ni ego. 月份跟星期，因為他會用比較特別的方式來教我們，就是能學習到不同的東西，然後跟平常上課的東西不一樣。 Ayza pikekak tu ni u 客服 hananay tu i bataday kiyami haw sa nanam tu ego. Sa ayza bulad 18ay a demiad, ayza ku nipatahkal nuheni u tabaki tu adiwawa, adidi'ay tu adiwawa tu minanam anaca nuheni. U kamu nu 高中 kiyami haw sa, dahkez kami minanam anu hini ku pinanam tu ego sa kuheni kiyu. Ayza u nu 高中 tu asaca nu 小學 tu kiyami haw sa, tabaki tu isaw ku kanamuh nuheni a minanam tu ego. 我們有時候會，就是其實大家都蠻不喜歡念書的吧。然後其實這樣子，就是有時候我們會給他們看影片，或者是玩一些遊戲，那他們會就是比較簡單的去知道這些，其實學習英文不會很難。 大學伴扮演的是一個大哥哥大姐姐的角色，每一個禮拜陪他們做英語線上的伴讀，持續一整年。小學伴呢，在跟他們伴讀過程中，就可以學習到很多的英文單字，看到外面的世界。 Uza satu kiyami haw pikekak tu nina 客服 kiyami haw nu i bataday sapinanam tu ego kiyami haw. Sa anu itizaay tu i Taypakay kiyami haw sa anu hamin nu cacudadan maakala tu 7 pataan ku mihizaay tu ini a kakawaw a minanam tu ego. Kiyu uyni satu micudaday kiyami haw sa, tiza kuheni caay ku pinanam nuheni dandah tu ego. U zuma sa kiyami haw sa izaw aca ku baluhayay a nipananaman tu nananamen nuheni. Ci Imi ku misakamuway.